Txhob zam tsees. Ui, koj txiv los mas lauj hlob. Txhob txog kev koj, tuaj tod koj. Nyuam kwv, kwv txwv, pab muab tshuaj li. Peb niam txwv tej niag plaub no li tab, tsis tshuav plaub li. Nyob twj, kuv pleev kom koj zoo zoo xwb mas, koj pheej ntshai dab tsi? Kuv pleev kom koj cov niag niam txwv no zoo xwb. Ntshai dab tsi? Li no xwb. Tuav, tuav zoo. Koj has kuv na, koj twb pleev huv li hab ne. Huv na, kuv yog ceev phem os. Nyuam twm, kuv ua kom koj zoo zoo xwb ne, koj pheej khiav tsi? Kuv pleev no mas zoo zoo khaus koj mas. Xoj xoj lawv ua tsis saum. Xoj xoj seb, no xwb nyuam twm, pleev no zoo zoo xwb las. Koj khiav tsi, ntshai tsi? Pleev tsi no lawm. No kom zoo zoo xwb las. Txhob nti, txhob nti, hnub twg kuv pleev zoo zoo. Koj tej plaub muag no hle tag lawm. Koj tej plaub muag hle tag, koj tseem nti dab tsi? Ua zoo tsis tag mog. Koj paub ua sib txeej ntau. Ho paub ua txeej. Kuv pleev cov zoo zoo, kuv pleev nti tsis luaj twg. Txhuam kiag koj tau, muab ib tau ib tau cuaj txhuam koj. Tau mas. Koj pleev, koj pleev npaum kuv los koj li. Koj twb pleev tsis txaus sab los. Koj pleev kuv qhia qhia tuag. Cov koj zoo nkaus ntshaj thiab xwb na. Nyob koj zoo nkaus ntshaj thiab xwb na. Nyob maiv, cov nyob maiv twb tau yaum, koj muab laub tuaj no. Koj pleev pleev kuv pleev no ka. Koj pheej pleev tsov ntav ces tsis nkag tej kis no lawm. Niam tij, nyob tij na, kuv pleev tej no zoo zoo xwb na, txhob nti na. No xwb los. Tib zaug ntawm caj dlab koj tod. Twb mas, pleev tej no kom zoo zoo. No xwb niam tij, nyob tij kuv pleev koj lub ncauj na. Pleev koj lub ncauj na, ua koj lub ncauj niam txiv du lug. Li no xwb, koj pheej nti tsi? Ua nyob ntau ntau. Ntawd tsis ntub. Ntawd tsis ntub no. Ntub kawg. Tsis ntub. Ntub kawg. Koj zoo zoo xwb koj pheej nti tsi? Laub los ib tau ib tau coj mus tshawb coj los. Txwv koj tej plaub no hle tag. Plaub no hle tag koj. Pheej mus tom ntxawg. Kuv ua kom koj cov txiv no zoo, koj tej tuv no muaj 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 tuv, koj twb tso tsis tau li tsis kav. Pheej nti no ne niam twm, tsis paub hais lus mas laj lauj. Lob kag plaub, lob kag nyob yim lawm hauv. Tsis txhob tuv tuag tod. Pob tes tuv tog tsis tog. Pob tw no zoo no tas. Ua tuv tag txhob mas yog muaj lawm ob lub pob qab ces kuv plab. Nyob twj ywm kwv os, kuv ua koj zoo na, koj muaj tus them. Pleev tso, cov qhov tuv tus tus, zoo khaus nyuam tiav thiab. Tsa qhov twg. Tuv tus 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 tej no. Cas niam txiv tej no du lug li nyuam twg. Txoj zus koj pleev koj twb tsis pleev li no. Pab ncaws taws kuv nyab. Koj saib, koj tsis paub pleev, txhua zaus koj pleev twb tsa taws ib zaug li. Thov ntes qu qu qu. Koj saib kuv pleev os. Sab tod na. Lawv cov no ntshai tim tau zoo nyob yog. Tau zoo nyob. Tus no ni, tej qab plab no du lug kom ni. Tsis muaj tus. Ces tsam no cas muab yav huv li os, koj toob cov tej no plab ces ntawm tim lub tej mus no na. Tej no, txiv thoob plaws tej no si. Qhov tsos tej no na. Niam txiv los niam twm. Sab tes. Loj hlo ib tau txhuam ntawm cov laj laj no yog cev them. Txhob ntshai mas, kuv twb tsis ua cas koj ne. Kuv pleev koj ne, pleev zoo zoo xwb ne. Koj ntshai kuv ces. Txhob ntshai mas. Kuv pleev rau koj tej taub hau no lug lug zoo li. Tshwj xeeb no, kuv pleev koj lub ncauj na, koj lub ncauj kuj liam txiv ti nkaus tej no li. Koj no tau pleev txhua tas. Yus twb, txhob yaim yaim na, cov no tshuaj xwb na. Tas.